lið hérna á dagskrá borgarstjórnar, fundargerð forsætisnefndar frá 11. apríl, fundargerð íþrótta- og tómstundaráðs frá 28. mars, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 9. apríl, fundargerðir umhverfis- og skipulagsráðs frá öðrum 7. og 9. apríl og fundargerði velferðarráðs frá 3. og 10. apríl. Fyrstur tekur til máls borgarfulltrú Júlíus Vífill Ingvarsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Kannski ekki alveg algengt að við séum að ræða hér mál sem í frestun. En það mál sem ég vil aðeins impra á og taka hér til umræðu vonast eftir því að það komi hér einhverjir upp og vilji ræða það. Svo stórt í sniðum, er svo óvanalegt að ég tel mikið vett að við förum aðeins yfir það hérna í borgarstjórn. Fyrir umhverfis- og skipulagsráði liggja 26 skipulagsáætlanir sem að byggja á 5. málsgrein 37. greinar skipulagslaga nr. 123 frá 2010. Þetta eru sem sagt hverfisskipulagsáætlanir sem að fjölmargir arkitektar hafa fengið til þess að taka þátt í og gera yfir alla borgina. Þetta er aldrei verið gert áður en það er þetta nýlunda í skipulagsgerð og skipulagslögum að gert sér ráð fyrir hverfisskipulagi. Söguna þekki ég nokkuð vel vegna þess að þetta var eitt af því sem að lögð var áhersla á við umhverfisráðherra að setja inn í lögin, inn í frumvarpið þegar það var í vinnslu en þá voru reyndar ákveðnar hugmyndir bakvið þá gerð skipulags sem að síðan verður viðurkenna hafi ekki nást í gegn í lögin sjálf. Og ég ætla aðeins að fara yfir það og þannig að það eru mjög misvísandi og ólíkar hugmyndir þeirra sem eru að fjalla skipulagsmál það hvaða gildi hverfisskipulags áætlun hefur. Í 37. greinni sem fjallar deiliskipulag og það bara yfirskrift greinar en deiliskipulag og yfirskrift kaflans deiliskipulags áætlanir. Þar segir, með leyfi forseta, í fyrstu málsgrein 37. grein skipulagslaga eftirfarandi skilgreining á deiliskipulagi. Deiliskipulag skipulagsáætlun fyrir afmarkað svæði eða reit innan sveitarfélags. Í deiliskipulagi teknar ákvarðanir lóðir, lóðanotkun, byggingarreiti, byggðamynstu, þar að með talið nýtingarhlutfall, útlit mannvirkja og form eftir því sem við á og aðrar skipulagsforsendur þurfa að liggja fyrir vegna byggingar og framkvæmda leyfa. Í 5. málsgrein sömu greinar segir svo fellt með leyfi forseta aftur þegar unnið deiliskipulag í þegar byggðu hverfi skal lagt mat á varðveislugildi svipmóts byggðar einstakra bygginga sem fyrir eru með gerð húsakönnunar. Þegar unnið að slíku hverfisskipulagi og það það fyrsta skipti sem að orðið hverfisskipulag kemur inn heimilt að víkja frá kröfum með framsetning sem gerður til deiliskipulagsáætlana í nýri byggð og leggja frekar áherslu á almennar reglur um yfirbragð varðveislugildi byggðarinnar auk almennra ramma skipulaga. Nú, að ramma skilmála. Þetta eru reglur sem að hérna ákvæði laga sem ég reikna með að þeir sem að sitja í umhverfisskipulagsráði þekkja bærilega en ég vildi samt fara yfir það hér svo menn átti sig á því hvað hér til umfjöllunar. Þegar ég hef spurst fyrir það hjá sérfræðingum borgarinnar þá virðast margir þeirra vera þeirra skoðunar að hverfisskipulag taki ekki yfir deiliskipulag. Þegar ég síðan leita út fyrir raðu þeirra sérfræðinga sem að hér eru til sérfræðinga annars staðar að sem eru sérstakir sérfræðingar í skipulagsmálum, þá heyrist allt annað. Þá niðurstaðan sú að hverfisskipulag ákveðin tegund deiliskipulags og hefur sömu réttar áhrif. Þá erum við komnir á mjög erfiðan stað. Þá erum við farin að taka hér ákvarðanir ansi mörg mál sem að ættu svona eðli málsins samkvæmt að heyra undir deiliskipulag en er farið að taka með allt höðrum og losaralegri hætti heldur en deiliskipulags framsetningin gerir ráð fyrir. Fyrir umhverfisskipulagsráð voru hérna lagðar þessar áætlanir sem eru svona umtabil 2000 blaðsíður. Þetta er svona eitt bókasafn og það út í lokað annað en að gefa þeim sem að setja í ráðinu ákveðin tíma til að fara yfir þetta. Ég hef verið að lesa þetta. Og ég bara ekki komið lengra en í strax fyrstu skipulagsáætlunina af 26. Það eru 100 síður og það Vesturbærinn. Og þá ætla ég að nefna nokkur dæmi það sem að verður að teljast algjörlega óvíst hvaða áhrif hafa. Til dæmis á reitnum á milli Reynimels og Greinimels norðan
Hofsvallagötu, norðan eða vestan, hvernig sem er lítið á það, er gildandi deiliskipulag. Þar eru götur lokaðar, frá Hofsvallagötu ekki hægt að aka inn á Reynimel til vesturs, eða norðs, norðvesturs. Eða hvorki Reynimel nýja Reynimel. Hverfiskipulagið gerir ráð fyrir því að þessar götur séu verði opnaðar? Það þá, það deiliskipulag, erum við þá búin að gera breytingu á deiliskipulagi sem að þarna í gildi? Eða erum við með einhverjar svona óljósar hugmyndir þannig að þetta gætu verið eitthvað sem við getum sagt okkur við síðar á ævinni? Ég nefni annað, það verði að leggja til að opnum verði gatan á milli Víðimels og Birkimels, næst Björnsbakaríi, bara yfir lóð þess fjölbýlishús sem að þar stendur á næst bakaríinu. Erum við að breyta þá deiliskipulagi? Það vísu ekki deiliskipulagi því svæði, en það deiliskipulagi handan götunar sem að sýnir það að ekki hægt að aka af Víðimelinn og Birkimel. Erum við þá að leggja það til? Og svo mætti reyndar lengi telja. Og hvað þá með verðmæti fasteigna? Hvað áhrif hefur þetta til dæmis á verðmæti íbúða í þessu tiltekna fjölbýlishúsi? Eða hvernig munu þeir sem búa á Grenimel eða Reynimel, norðvestan við Hofsvallagötu, taka þessu? Hvernig að þeir að skilja þetta? Hvernig að þeir sem búa á Þorragötu, eldri borgarar á mótum Suðurgötu og Þorragötu, að taka því að það stendur til að byggja þar upp á tilteknum lóðum? Samkvæmt hverfiskipulagi án þess að það farið og eða sett fram eins og deiliskipulagi. Erum við þá að gera nýtt deiliskipulagi að þessara lóð með svokvöldlegu hverfiskipulagi án þess að lögin gefi okkur heimildir til þess? Bara alls ekki. Og það algjör misskilningur að halda það að hverfiskipulagið eigi að vera yfir eitthvað stórt svæði. Lögin segja það ekki. Hverfiskipulag væri kannski það að við ætlum ákveða að gera skipulagi að Tjarnargötu. Það ekki til deiliskipulagi að Tjarnargötu. Og við segjum okkur það vantar skipulagi Tjarnargötu. Við ætlum að gera það hverfiskipulagi. Vegna þess að við teljum ekki ástæð til að fara ofan í hvert einasta hús og gera einhverja breytingar. Við tökum bara loftmynd og þetta skipulag götunnar. Það hverfiskipulag. Mikið flóknar það ekki. Kópavogur að gera þetta á einhverjum ákveðnum reit. En við erum að fara allt aðra leið og ég hef áhyggjur því að það sé ekki rétt leið. Þess vegna held ég að það væri ástæð til þess með tilliti þess að það ekki fundur í umhverfisskipulagsráði á morgun og það ekki hérna og það lagt upp úr því að vinna þetta mál rétt og vel. Þá tel ég eðlilegt að fulltrúar umhverfis- og skipulagssviðs snúi sér til skipulagsstofnunar og leiti eftir leiðbeiningum það hvernig eigi að vinna áfram að þessari hverfi skipulagsvinnu ef að það þá yfirleitt gerlegt í þeirri mynd sem farið hefur áfram hér í Reykjavík. Ég held nefnilega að í framkvæmd hafi þessi hverfiskipulagshugmynd sem menn voru með í þeirri tali var við ráðherra og við gerð skipulagslagana hafi hreinlega farið úr böndunum. Lögin ger ekki ráð fyrir því að þetta sé unni með þeim hætti sem að gert hefur verið og lagt hefur verið fyrir umhverfis- og skipulagsráð. Það til dæmis, og ég nefni fleiri dæmi á þessum borgarhluta sem ég hef nú búin að komast yfir. Hérna, forseti, það svolítið óleiti hérna frammi og ég byrði að forseti að sinna því. Það sem að, til dæmis, á Hjarðarhaga gert ráð fyrir nýjum lóðum á öllum fjölbýlishúsum frá Hjarðarhaga, allt frá Suðurgötu og upp að Neshaga. Ég hef ekki talað hversu margar íbúður þarna eiga að vera. Og það er meira sér sínt lóðarmörkin. En þetta eru útlutaða lóðir til þeirra sem búa þarna í þessum fjölbýlishúsum. Og það sama með svona tvö fyrstu fjölbýlishúsin í Reykjavík, sem Einar Sveinsson reyndi að teknaði, sem gerði skipulagi líka, sem þarna er, gildandi, að það gert ráð fyrir uppbyggingu á lóðum þessara tilteknum fjölbýlishúsa. Þetta eru húsin sem standa sem sagt næst Birkimel. Og síðan gert ráð fyrir uppbyggingu með fram öllum Birkimel. Hvað að þetta þýða? Munu þá þeir sem að þarna búa þurfa að sæta því að lóðir þeir eigi að minnka? Eru þeir að fara að selja þessar lóðir sjálfir? Eru þeir að fara að byggja þessar lóðir? Ef við ætlum að gera einhverjar svona kúnstir og loftumleika, þá verðum við að gera það með allt öðrum hætti heldur en þetta. Ef við ætlum að loka götum eða opna götur eða gera þær breytingar á gildandi deiliskipulagsákvæðum eins og þetta gert, þá verðum við að gera með öðrum hætti en þetta. Ég óska þess vegna eftir því að formaður skipulagsráðs komi hérna upp og lýsi því hver skoðun hans er á þessu máli, hvernig hann sjái fyrir sér að hvaða hérna
hver er staða hverfis skipulags áætlana borið saman við deiliskipulags áætlanir og hvernig hann getur séð fyrir sér að í hverfis skipulagi sé verið að fjalla lóðir og lóðanótkun og byggingarreiti og byggðaminstur og nýtingarhlutfall og annars slíkt sem á alveg skýrt samkvæmt lögunum að gerast í deiliskipulagi. Ég held þess vegna sko ef að borgarstjórn hefur áhuga á því og það var ágætt að heyra þá hvað formann umhverfisskipulagsráðs finnst það. Þá finnst mér að borgarstjórn gerði vel í því að óska eftir því að samvinna verði hafin við skipulagsstofnun til að skýra þessi ákvæði. Þá er borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Björk Vilhelmsdóttir. Forseti og ágætu borgarfulltrúar, ég vil minna á það að það stendur í fundargerð forsætisnefndar frá 11. apríl síðastliðnum. Það var samþykkt að gera ráð fyrir almennri umræðu hverfisskipulag á fundi borgarstjórnar þann 6. maí í stað 11. apríl. Það sem sagt búið að ræða það í forsætisnefnd og öllum flokkum á það að vera kunnugt að við förum efnislega í hverfisskipulagið 6. maí og höfum því tíman til þess tíma til að yfirfara öll þau gögn sem að Júlíusi gengur svona seint að lesa. Þá hefur borgarfulltrúi Björk Vilhelmsdóttir lokið máli sínu og þá veitir andsvar borgarfulltrúi Júlíusi Vífill Ingvason. Já, ég þakka borgarfulltrúum að koma upp og segja okkur frá þessu og það er ágætt að þurfa að ræða þessa hverfisskipulags leið. Það er ekkert nema gott gott það að segja og ég veit vel að við höfum haft það á dagskrá að setja það hingað inn. En það er bara ekki nóg. Það er ekki nóg að gera það þegar að matslýsingarnar, skipulags og matslýsingar liggja fyrir og þær eru á að fara að senda út og kynna þær í hverfunum. Þá er eins gott að við höfum svör. Við höfum það ekki núna. Það ríkir þetta réttaróvissa og þeirri réttaróvissu þarf að eyða. Áður en við förum að tala það hér þvers og kruss. Það bara hreinlega gengur ekki. Þá er borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason lokið við að veita andsvar og þá tekur til máls borgarfulltrúi Páll Hjaltason. Forseti, góði borgarfulltrúar og aðrir sem eru að hlusta. Það engin óvissa í mínum huga varðandi hverfisskipulagið og það skipulagsform sem það er. Hverfisskipulagið einfaldlega ein tegund af deiliskipulagi og hverfisskipulagið hefur raunverulega það gildi sem að deiliskipulagið hefur og það sem að er verið að gera með hverfisskipulaginu umfram það sem er almennt gert og hefur verið gert nokkur tíman með deiliskipulagi er að það verið að horfa á stærri einingar og horfa á hlutana í stærra samhengi. Það sem við ætlum að ræða hérna næsta fundi var lýsing og þar eru verið að setja fram alls konar hluti til frekari skoðunar og kynningar. Engar ákvarðanir eru teknar með lýsingu, annað en það að skoða hlutin. En fyrir mér er þessi óvissa hefur hún aldrei verið til staðar og ég held að við höfðum fyrir löngu síðan rætt þetta mál þannig í umhverfis- og skipulagsráði að það ætti enginn að vera í vafa það. Nú borgarfulltrúi Páll Hjaltason lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason. Já, mér finnst ágætt að heyra það að forseti, mér finnst ágætt að heyra það að borgarfulltrúinn sé þessar skoðanir að þetta sé deiliskipulag vegna þess að það rétt niðurstaða en það ekki sú niðurstaða sem aðrir hafa verið að vinna eftir. Það eins og ekki rétt hjá borgarfulltrúunum að samkvæmt orðanna hljóðanlaganna að hér sé endilega verið að bjóða upp á það að taka skipulag stærri svæða fyrir. Og það alls ekki rétt að nýta hverfisskipulag með þeim hætti sem verið að gera með þessum matslýsingum sem þegar liggja fyrir. Það fyrst og fremst verið að heimila skipulagsgerð á þegar byggðum og mjög afmörkuðum svæðum. Það sem fyrst og fremst að vera að hugsa verndarsjónarmið, það hreinlega stendur í lögunum akkurat með þeim hætti, en það alls ekki í hverfisskipulagi verða heimila að afmarka lóðir eða gera þær kúnstir sem verið að sýna í þessum hverfisskipulagsáætlunum sem við verðum að vinna með inn í umhverfis- og skipulagsráði. Þannig að ég segi bara að það er rétt
mat borgarfulltrúans þetta sé deiliskipulag, en það er allsendis rangt að nýta þessa deiliskipulag skerð sem heitir hverfiskipulag að mínu mati með þeim hætti sem við erum að gera. Þá hefur borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson lokið við að veita lokið máli sínu og þá óskar borgarfulltrúi Páll Hjaltason eftir að veita andsvar fyrir ræðu borgarfulltrúans. Forseti borgarfulltrúar. Já, ég bara ég sé ekki þessa óvissu. Ég skil ekki alveg muninn á því. Við köllum þetta hverfiskipulag af því við erum að taka fyrir heil hverfi. Við gerum oft deiliskipulag fyrir minni og stærri hluta af hverfum. Ég sé ekki að það sé neinn eðlismunur á því að setja inn lóðir í hverfiskipulagi eða deiliskipulagi. Þetta í raun fyrst og fremst svona samkvæmt sem skipulagstæki er þetta deiliskipulag og hefur deiliskipulags status sem orðið komast í skipulagslögunum. En við ákveðum að nota þetta verkfæri sem víðtækara verkfæri að horfa á hverfið sem heild og vinna með það í svona stærra samhengi heldur en hefur verið gert í okkar hefðbundnu deiliskipulögum. Það ákvörðun sem að sveitafélag getur tekið og ég held að þetta metnaðarfulla átak að gera hverfiskipulag fyrir öll hverfi Reykjavíkurborgar sé frábært og ég sé ekki núna frekar en áður að það sé nokkuð sem að hamli því að það sé klárað. Þá hefur borgarfulltrúi Páll Hjaltason lokið að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúi Júlíus Vífils Ingvarssonar. Fleiri hafa ekki óskað eftir að taka til máls undir þessum lið og telst umræðan því lokið og það eru ekki fleiri mála á dagskrá þessa fundar. En enn á eftir að lesa bókun að mér skilst við fyrsta lið, bókun sjálfstæðismanna við fyrsta lið þessa fundar. Og skilst að hún séu leiðinu. Hvað heitir? Þetta það er borgarfulltrúi Rúnar Malmquist sem ætlar að koma hér upp í fyrsta skipti í borgarstjórn Reykjavíkur og lesa bókun sjálfstæðismanna við fyrsta lið. Fundarins. Forseti, ágæta fundar, borgarstjórn. Takk fyrir góða móttökur á mínum fyrsta borgarstjórnarfundi. Ég ætla að lesa bókun borgarfulltrúa sjálfstæðisflokksins varðandi endurvakningu skólagarða Reykjavíkur. Hún er svohljóðandi. Í ljósi þess að áhugi á matjurtaræktun hefur aukist verulega á síðustu ár og almenn vakning hefur orðið í anda sjálfbærni mætti ætla meiri áhugi væri hjá öllum borgarfulltrúum fyrir fræðslu á þessu sviði. Hér eru mikilvæga hagnýta fræðslu að ræða sem kennir krökkunum ákveði verklag og hvetur þau til jákvæðs lífstíls. Frekar en að fella tillöguna hefði verið eðlilegra endum þetta starfsemi skólagarðana í takt við nýja og breytta tíma. Það gera sér allir grein fyrir því að nám og fræðsla kostar peninga. En við eigum að forgangsræða í þágu fræðslu og menntunar barnanna í borginni en ekki í þágu gæluverkefna sem kostar margfalt meira en rekstur skólagarðana. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Rúnar Malmquist lokið við að lesa bókun sjálfstæðismanna við fyrsta lið þessa fundar. Það er ekki fleiri mál á dagskrá, öllum bókunum lokið og slítið því fundi klukkan 18:04. Takk fyrir.